Já, Þóra, það sést á ykkur stelpunum og þjálfarum að þið eru í skýjunum núna. Já, það ekki annað hægt. Þetta náttúrulega bara toppurinn á tilverunni. Þetta var hörkuleikur, byrjaði frábærlega hjá okkur en þið voru kannski að gera þetta svolítið spennandi. Já, við náttúrulega, það nýtt áhorfenda met og við erum að þakka fólkinu fyrir að koma með því að veita þeim smá spennu. Já, nokkvæmlega, en eruð þið ekki bara vel að þessu komnar, eru komnar á lokamót EM? Jú, mér finnst það, þú veist, okkur fannst vola sált að fara ekki beint. Mér fannst við betra en Noregur í báðum leikunum og fyrst, við þurfum að fara smá fjallabaksleið en núna var það þessu verið. Og þið eru náttúrulega konar að loka kemna í núna í annars skipti í röð, heldur að þið séu ekki svolítið reislunni ríkari frá síðasta móti? Jú, ég held það, ég finnst, þú veist, er ég tala fyrir sjálfa mig, maður gerði mörg mistök í undirbúningi og hérna bara einfalt út af því að maður hafði ekki gert áður og kannski og við sem lið líka, þannig að ég held að við höfum lært mikið að við að fara í Finnlandi og það var bara svona uppbyggum fyrir þetta. En það óþarf að hugsa og láta fram í tímana, ætli ekki bara fagna þessu vel í kvöld, þið eru búin að leggja mikið á okkur til að afreka þetta. Jú, við svíðanur erum eftir að fá þig og leika á sunnudaginn, þannig að það verður eitthvað, það ætla að vera ekki að spila upp kassina bara.